Naaraq Sandgreen 22-nik ukioqarpoq. Meeqqerivimmi Iggavimmi sulisuuvoq. Meeraallunili arfineq-pingasunik ukioqarluni niuata kanaavat qulinnguatigut kipisimavaat. Inunnguusinnik saaneqaqituppallaarami taava nalinginnaasumik talliartoqarsinnaanngimmat kipitsinneqarnikuuvoq 2003-mi arfineq-pingasunik ukioqarlunga. Kinguninnguatut niusaqalersimalluni. Kipitereernerata kingorna aporfiginiarnagu niusaqarnera timersorneq allutilersimavara tassani qatanngutikka timersortartuummata. Marluliaqataatalu aapparmi niusaqarnera. Assorsuaq tulluusimaarutigisarpara ataartarpoq taavalu ukioq langrendertoqarmat innorluutilinni kuulti tamakkerpai. Tulluusimaarnartorujuuvoq. Kisianni meeqqaninngaanniit qingasaartitarnikuunera nuannarinialerparput meeraalluta. Marluliaqataatalu kissaatigivaa angajoqqaat meeqqatik oqaaqqissaartassagaat qinngasaarineq aqqutissaanngitsoq. Innarluutillit qinngasaarnagit, qiimmassarlugit immaqa inuit pisaraluarunikkit aamma suli qiimanerusissagaluarput. Nakkarsaannerusumik aamma qinngasaarisarneq. Niusaqarnera aporfiginngikkaluarlugu takutikkusuttarpara inoqatinnut uanga aamma sapinngitsuullunga. Meeraanerminiillu sisoraatinik ujakkaarneq maannalu timiminik nukkassarneq timersuutigisarpai. Danmarkimilu saava niusaliortartut Danmarkimi arpatsitsimmata peqataaqqammerpoq siullermeerluni. Weekendip ingerlanerani assigiinngitsorpassuit sammivagut siullermik niusagut peerlugit tamatta volleyballerpugut. Taava tullissaani rollybrættinut ingilluta aamma assatsinniarsarpugut. Taamaalisinnarluta rullestolerluta basketballerpugut. Aqaguani ullaakkut pilateseriarsinnarluta arpappugut. Arpareeratta aamma arpariatsit assigiinngitsut sammisinnarlugit rulleskierpugut, taava ilai sukkilerput. Rulleskiereeratta nerisinnarluta aamma nalukkiarpugut. Assorujussuaq pissarsiaqarnartorujuuvoq uannut. Aamma qangalili uanga ujartortarsimagakku uattuulli niusallit timersoqatiginissaat. Aappaagulu saava Danmarkimi arpatsitseqqilerpat peqataaqqissooq. Aappaagu peqataaqqinnissannut takorluuilereerpunga aamma tikilluaqqusaalereerpunga tappuunnaqqinnissanut. Aappaagu Korsørimiittussaapput. Aggustip 31-ani Sisimiut tungaanut aamma kaammattuutigisinnaavara kalaaleqatinnut niusallit aamma taanna peqataaffigisinnaagaat. Pissarsiaqarnartorujuuvoq assorujuk. Nukittuut allannartorujuullunilu aamma allatulli aamma niusallit timersoqatigalugit. Nalunaartarput Facebookikkut saavap nittartagasigiani. Tassuuna nalunaarsinnaapput peqataaneq e-mailerfissaqarpoq. Nammineq akilerneqarpoq taakunga. Taava uanga sponsorissarsiornikkut iluatsitsivunga. Assorujussuaq nuannertorujuuvoq. Nammineq aamma niusaleqatit peqatigalugit timersoqatigiilluni. Ataatsimooqatigalugit ilai aatsaavissuaq misiliillutik aamma arpaqataavillutik aatsaat misiliipput. Siunniullugulu siunissami? Una misilikkusuttarpara aamma ACR-ernissara. Piffissanngorpat peqataaffigiumaarpara. Qeqqani kommunalbestyrelsi septembarip 28-ani ileqquusumi ataatsimiimmat ukiunut tulliuttunut aningaasaliinissanut missingersuutit siullermeerneqartumi oqaluuserineqartunut ilaapput. Kangerlussuarmut aqqusiniliorniarnermut tunngasoq eqqartorneqalermat ataatsimiinneq torinngitsumik ingerlanneqalersimasoq naalaartunit maluginiarneqarsimavoq. Torersumik aammalu toqqissisimasumik innuttaasugut sullinneqassagunik aamma aallaaveqartariaqarpoq politikerinik torersunik oqallinneq ingerlanneqarluni. Torersumillu oqallinnerup pilersissavaa aamma innuttaasut toqqissisimasut, isumaqarpunga taanna aamma politikerit nammineerluta iluarsisassarigipput. Siumup gruppiani siulittaasoq peqquteqavissumik ataatsimeeqataasimanngikkaluarluni qanoq ingerlasoqarsimanersoq tusarsimavaa. Ataatsimiinnermi ilaasortat Sisimiuneersut ataatsimiittarfimmiipput Maniitsumeersut video aqqutigalugu peqataallutik borgmesteriugallartorlu Juliane Enoksen aqutsisuuvoq. Ataatsimiinnerlu radio Tusaat aqqutigalugu Sisimiuni aallakaatinneqarpoq. Kangerlussuarmut aqqusinniortoqassappat aningaasaliinissamut eqqartuisoqarnerani aqqusinniassamuinnaanngitsoq aammali sanaartugassanut allanullu kommunip aningaasaliissutigisartagai naligiinngippallaamik ingerlanneqartarnerarlugit Maniitsumi Siumumeersut uparuartorsimavaat. Siumumeersut Ruth Heilmann aamma Karl Lyberth sinniisorlu Efraim Olsen Maniitsumiit ataatsimeeqataapput. Ruth Heilmannilu aperigaluarparput naligiinngippallaamik ingerlatsisoqarsimappat tamanna oqaaseqarfigitinniarlugu. Oqarporli ataatsimiinneq Maniitsumi innuttaasunit tusarnaarneqartinnagu oqaaseqarumanani. Karl Lyberth attavigisaraluarparput, tusagassialli matuma naammassinerani oqaaseqartissinnaasimanngilarput. Naligiinnginnerani oqaluttut partiini allaninngaanneersut immaqa aperigukku taakkua qulaajarnerusinnaavaat. Atassutip ilaasortaatitaa Sivert K. Heilmann ataatsimeeqataavoq. Naligiinngittoqarnerarlugulu oqaluttoqarneranut oqaaseqarumanngilaq. Oqarporli Kangerlussuarmut aqqusinniassaq piviusunngussappat kommunimut akileraarutip 1 procentimik qaffanneqarsinnaanera eqqartorneqalermat oqallinneq toorpallaarunnaarsimasoq. Soorunami tamanna Maniitsormiuninngaanniit aamma uanga ilanngullunga tassunga tunngasortaa akerlilersimavarput. Sivert K. Heilmann oqarpoq aqqusinniornissaq Atassutip akerlerinngikkaa aningaasaliisussarsiornermili avataaneersut aningaasaleeqataatinniarnissaat isiginiarneqarnerusariaqartoq. EU aningaasaateqarfiininngaanniit tapiiffigineqarsinnaanera pilotprojektit taallugu aqqutissiuunneqarsinnaanera. Tassa aningaasarpassuit uani eqqartorneqarmata kommuni namminersorlutik Oqartussat kisimik aningaasaliissannginnerat siunertaralugu. Sanaartugassanut allanullu aningaasaliisarnermi naligiinngittoqarnerarlugu uparuasoqartarmat Sivert K. Heilmannip tupiginnginnerarpaa kommuni kisimi pinnani aammali Namminersorlutik Oqartussat sanaartugassanut aningaasaleeqataasarmata. Oqaatigisariakkakka tassaneeqqissaarput ilaatigut Sisimiuni annertunerusumik sanaartortoqarnissaanik aningaasaliisoqartarneranut oqariartuutigisarnartarput. Siumut, Inuit Ataqatigiit aamma Partii Naleraq kommunalbestyrelsimi suleqatigiipput naligiinngitsumillu ingerlatsisoqarnerani oqaaserineqartut ilisariuminaatsippaat. Assigiinngitsorpassuartigut assigissaariniarnikkut ingerlatsinikuuvugut annertuumik, taamaattumik missukutaasutut oqartoqassappat inissaminiissorinngilara. Meeqqeriveqarnerup tungaatigut, utoqqaat atugarisaatigut, inunnut isumaginninnerup iluani assigiinngitsorpassuit assigiissaagassat assigissaarnikuuagut. Taamaammat Qeqqata Kommuninngornermi assigiissaarineq annertoorujussuaq pinikuuvoq, kikkut annerunersut minnerunersut apeqqutaanngilaq. Naligiimmik ingerlatsiniarneq pingaartipparput, taamaammat tassani aamma Qeqqata Kommuniani uani nutaami taanna ingerlanneqarnissaa qularutigineqassanngilaq. Kangerlussuarmulli aqqusinniortoqassappat allat aningaasaleeqataasinnerisigut kommunip nammineq aningaasaatini atorfissaqartitaminut iluaqutiginerusinnaagai, Sivert K. Heilmann isumaqarpoq. Aalajangiivittoqartinnagu isumaqarpunga pissusissamisoortoq kommuni kisimi ukiorpassuarni aningaasanik taarsersuisinnaanera atorniarsinnaanera siunniutiinnarnagu, taamaattoq ukua periarfissatut aatsaat taasakka isumaqarpunga isumatusaarnerpaasoq. Pingaartinneqarnikuuvoq, aqquserniortoqassappat aningaasarsiornikkut kingunissaat qanoq isikkoqassanersoq aamma misissorluaqqissaarneqartariaqartut. Kangerlussuarmut aqqusinniorneq qanoq aningaasalersorneqassanersoq aningaasaliissutilluunniit allat qanoq agguataarneqassanersut qularnanngilaq torersumi oqallisigineqarsinnaasut. Ataatsimiinnerulli kingulliup takutippaa oqallinnerit torernerusinnaasut. Pingaartumillu aamma innuttaasut malinnaatinneqarnerisigut torersumik kiinnertarnissarput tamanut qinikkanut kaammattuutiginaqaaq. Aasaq manna Maniitsup eqqaa qularnanngitsumillu nunatta sineriaa aamma eqaluppassuaqarpoq. Nunatsinni eqaluit namminneq pissatut annertunerusumik piniarneqartarput. Ilaqutariippassuillu sinerissami kangerluillu iluanni eqalunniartarfeqartarput. Ilaatigut kinguaarinni arlalinni ingerlattariaasertakkaminnik. Maniitsup eqqaani eqalunniartarfiit angisavut ilagaat Kangia. Aasaq mannalu takornarianik qissattartitsilluni ingerlatsisoqarmat inuit 100 missaanniittut tikisinneqarput. Aammalu Kangiata silatinnguaniittup Qooqqut aamma takornarissanik orniarneqarsimavoq. Taamaalilluni Maniitsup eqqaani aalisaaq eqaluk inuussutissarsiornermi kingumut pingaaruteqarlualeqqittutut oqaatigineqarsinnaanngorluni. Ukiorpaalunni umiatsiaararsortoq Frans Petersen ukioq manna eqalunniarnissaminnut periarfissaqarpallaarsimanngilaq. Aasap ingerlanerani saap ullinnut bungkaarnersorneq ingerlakkamiuk. Tassa ilitsoqqupparput aamma uagut meeraanitsinniilli tarajorterisaramik angajoqqaakka pinngitsoorsinnaaneq ajorpagut eqaluit, tassa aasat tamarluinnangajaavisa tarajorterisarpugut nammineq atugassatsinnik. Aamma nalliuttunilu ullorsiornitsinnilu arlaatigut sassaalliutigisarlugit mamartarnermi aamma allatut iliorlugillu pisaratsigit. Tassa erlaaviaqqaarneq ajorakkit taava niaqoriarlugit. Portarpakka. Ilivitsuutittarakku pinnarlugit. Tamanna tiasarpakka. Kujorissaagatta, taartorissaagatta. Aviaarluarniarsarisarpakka. Taava taassuma ortortarpakka. Piffissaqarujorniarnigu nammineq pissaannatsinni qassusipallalaanngikkaanni. Taavalu aamma ilaanni bungkaarneq timmoortuini sumiiffik apeqqutaalluni ilaanni qalullattaartartorujussuugaa. Taava iluatigisarlugu. Qaluppassuaqalerunarami massakkut. Kiupiusi. Pakkimut mattatut qangatut immaqa tunisaajunnaariarami. Qaqortumi utoqqaat peqatigiiffiat pingasunngornerit tamaasa qamani illumi naapisimaartarput. Kujataata provsti taava Paneeraq Siegstad Munk qaammammut ataasiarluni orniguttalertussaavoq. Palusitut sulinermi ilaannikkut aamma utoqqarnut attaveqarneq suliassaq nuannersoq ilagigamikku. Taamaattumik maaniittunga aperiartorlunga arlaannik sammisaqaqatigerusuttarniarneraannga. Taava isumaqatigiippugut qaammammut ataasiarluni maaniinneranni pingasunngornikkut qinoqatigiissitsisassasut. Tigulluarpaat utoqqaat. Taamaappoq pasippoq. Nuann', qilanaarnaq. Ingattarlunga qilanaarilisuara ila freerfinni ornillugit. Taqqani ilagalugu immaqa inuuneq oqilinartukulukuluusoq aamma aniatitsilaartussasugut sannguatsiaratta. Taamaappoq paasivara. Ja. Utoqqaat peqatigineri toqqissinartaramik ima nammineq iluarusulaarnissamut aamma tunniussisarpoq. Aatsi, tassa oqarput utoqqaat maani ornittalerlugit assut nuannaralugu. Igarujoorput maannakkut. Ikiuutillattaavut taamatut. Freeraangama ajarsuasumik sulisarama immaqa utoqqalinersiaqarnanga. Ja. Taava freeraangama maanngartarpunga pisariaqartikkakka utoqqaat ilaginissaq. Aamma inuunera oqitsuaraasarpoq ilagereeraangakkit. Nukissanik aallartarpunga utoqqarnut, taava suliartornissannik nukissaqartarpunga. Peqatigiiffilerusuttorujussuugaluarpunga kisianni tassa Ukiorpassuarni Qaqortumi ilagiissinniisaanik ilaasortaasimasoq utoqqaat peqatigiiffiat pingaartillugu orniguttarpoq. Taava issiatillunga assakka sulisariaqarami aamma. Sulinngippata soorlu issialeraangama assakka uninngasut sapertarpara soorlumi sulinngitsut. Taamaappoq. Peqatigiiffipput pingaarteqigakku utoqqaat peqatigiiffia juullilernerani pinnguassanik arlariinnik sanasareerpunga. Juullilernerani pinngortitsilerutta tigujumaarpaat aatsaat. Nuanneqaat inikkakka arlariipput. Neriuppunga nuannarissagaapput bestyrelse. Taakkua tassa oqaatigiinnarpakka. Kisianni nuanneqaat taamatut iliorsinnaagama. Tassa aamma paasivara utoqqarnut maqaasisaqartarsimagavit aamma taanna ilinnut aamma iluaqutaassasoq. Imaattoq. Tassami ilaquttat ungasillugit sumilluunniit pigaluaraanni utoqqarnik qanilaarfigineqarneq aamma nammineq uanga pisariaqartittarakku. Aamma tassuunakkut sulinerugaluarluni nuannersumik sunniuttarpoq. Tassa 69-iliingajalerputit. Taama isikkoqanngilat. Qujan. Inuit taama oqartarput, oqartarput. Qanoruna itsigavit utoqqanngorneq. Ai, eqqarsartarpunga immaqa siulikka. Attagaam taamatut ila utoqqalinermut uattullu isikkoqarpoq. Ja. Taakku peqarfik immaqa inuit nuannaartut. Uanga taama eqqarsartarpunga. Kujataata provstertaavata aggertalernera nuannaarutaavoq. Provstiusimasorlu Dorthe Petersen eqqaaneqarpoq. Provstitta tunuartup ornippaanga pajullunga taamatut tunuarninni angerlarsimaffinni. Takussutissanni, ullut tamaasa takussutissanni. Aamma assiliannguaq annaasissaq assinga aamma tunniuppaa, taanna sinittarfinni nivinngarakku innaraangama isigisarpara. Tassa taanna paasitikkusuppara taamatut provstip tunniussisimasumut aallartumut. Innaraangama assiliannguaq taanna nuannaarutigisarpara. Taava ernuttannut, qitornannut, erutaqqiutinnullu. Sininnialeraangama eqqarsaatit ilanngullugit eqqarsaatigisarpakka assiliannguaq taanna isigalugu. Neriullunga peqqillutik perusasut.